Wow, lihat guys, ada tumpukan mainan berlumpur. Wow, keren-keren sekali ya guys. Coba lihat. Wow, mantap. Ada sepeda, ada mainan mobil-mobilan. Wow, ada tembak-tembakan. Wis, mobil-mobilan juga. Ada kereta api. Wow, ada gitar. Keren sekali ya guys. Wow, mantap. Oke, kita dekatin pastikan lumpurnya ya guys. Wih, coba lihat, berlumpur sekali. Wow, lihat guys, lumpur warna hitam. Wih, keren. Oke, mainannya berlumpur semua ya. Wah, ini dia keranjangnya guys. Kita kumpulkan mainannya, kita bersihkan. Wow, mantap. Mainan hewan. Wih, keren. Wow. Widih. Wow, ada orang-orangan. Wih, keren sekali guys. Mantap. Wow, ada sepeda. Widih, keren. Wih, ada gitar. Wow, mantap. Wih, keren sekali guys. Coba lihat, ini tema-temaannya. Wah, sudah kita kumpulkan mainannya. Kita cari air bersih, kita bersihkan. Ayo. Oke guys, coba lihat. Ini dia air bersihnya guys. Wow, mantap sekali guys. Lihat, bersih sekali airnya ya. Oke, kita pastikan. Ini dia mainan yang berlumpurnya guys. Kita bersihkan. Coba lihat guys. Wow, berlumpur sekali. Wih, dilihat guys, yang ini traktor. Keren, sudah bersih. Wow, mantap sekali traktornya guys. Oke, kita lanjut lagi guys. Wow, mantap. Coba lihat. Yang ini mainan apa yang kita Wow, coba lihat guys, yang ini truk kontainer. Keren sekali, sudah bersih guys. Mantap ya. Oke, kita lanjut lagi guys. Wow, lihat yang ini guys. Kita bersihkan lagi. Widih, lihat guys, yang ini mobil balap Formula One. Keren, sudah bersih. Mantap sekali guys. Oke, kita lanjut lagi. Wah, lihat yang ini guys, kita bersihkan. Wow, lihat guys, yang ini kereta api lokomotif. Keren sekali, sudah bersih. Oke, mantap ya guys. Kita lanjut lagi. Wow, lihat yang ini apaan guys? Keren, kita bersihkan. Wow, lihat guys, yang ini MotoGP. And the punishment it gives to the rear tire, because you're going through those turns on throttle, which gives it more force. Keren, sudah bersih. Wow, mantap sekali guys. Kita lanjut lagi. Lihat yang ini. Wow, keren sekali guys. Kita bersihkan. Widih, mantap. Yang ini eskavator. Keren sekali, sudah bersih juga guys. Mantap ya. Oke, kita lanjut. Yang besar ini apaan ini guys? Kita bersihkan. Wow, lihat guys, yang ini palutor. Wow, keren sekali. Sudah bersih ya. Wah, mantap guys. Coba lihat, keren ya. Kita lanjut lagi guys.
Wow, yang ini ya, kita bersihkan guys. Widih, coba lihat guys, yang ini sepeda. Keren sekali, sudah bersih sepedanya. Wow, mantap. Coba lihat lagi guys. Wow, ada mainan hewan guys. Keren, kita bersihkan. Widih, lihat guys, yang ini T-Rex. Wah, mantap, sudah bersih guys. Wow, keren sekali. Oke, kita lanjut lagi guys. Wah, lihat yang ini apaan ini? Kita bersihkan guys. Wow, lihat guys, yang ini gitar. Wow, keren sekali gitarnya guys. Oke, sudah bersih juga. Wow, mantap. Coba lihat. Wih, keren. Yang ini apaan guys? Wow, lihat guys. Ini mobil balap rally. Keren. Mantap sekali ya guys. Oke, sudah bersih. Wow, mantap sekali. Kita lanjut. Ini orang-orangan guys. Kita bersihkan. Wow, lihat guys, yang ini Blue Ultraman. Keren sekali. Mantap ya. Oke, sudah bersih. Oh, kita lanjut lagi guys. Wow, ini tinggal tembak-tembakan satu lagi guys. Kita bersihkan. Wow, coba lihat guys, sudah bersih. Besar sekali tema-temaannya. Wow, lihat, yang ini senjata M4. Wow, keren. Mantap ya guys. Oke, sudah bersih juga. Coba lihat, sudah kita bersihkan ya semua mainannya. Sampai jumpa di video berikutnya. Terima kasih, bye-bye. Oke.